daginn og velkomin í Silfrið. Við, já, það nú búið að gerast margt í þessari viku. Það eiginlega að má segja að íslensk þjóðfélag hafi bara beinlega verið skekið út af, já, aðalega málunni kringum félagið Hauch und Aufhäuser, heitir það ekki. Ekki Hauch með Dauphaus, heldur Hauch und Aufhäuser. Og svo höfum við náttúrulega verið að var mikil umræði í kringum brottflutning HB Granda frá Akranesi, mál sem varða skýrslu sem var samin bótasvik. Það er eitt sem við komum inn á. Og svo er eilíðamálin sem húsnæðismálin. Líka Brexit. Við ætlum að fjallum allt þetta í þessum þætti. Við fáum á eftir Guðmund Inga Kristinsson sem að hefur verið í forsvari fyrir kjarahóp öryrkja og þekkir þessi bótamál, skerðingamál öll út og inn. Mjög skelegur málsvari síns fólks. Við fáum hingað Dag B. Eggertsson, borgarstjóri lokþáttarins til að ræðum húsnæðismálin og uppbyggingu í borginni, vandræða ástand og svo ætlum við að tala Brexit við Árna Pál Árnason sem hættur að vera stjórnmálamaður en núna lögfræðingur með, hann með sérmenntun í Evrópumálum. En Brexit náttúrulega við kemur líka okkur Íslendingum við. Það er ekki laust við það. En við byrjum hérna með Ögmund Jónasson sem að þó hann sé hættur á Alþingi er ekkit hættur í stjórnmálum, hann er alltaf fundi og skrifa í gríð og erg. Theodóru S. Þorsteinsdóttur sem er þingmaður fyrir Bjarta framtíð, Sigurður Magnús Egilsson, þaulreyndan blaðamann, gamlan ref í blaðamennsku og Sigríði Dögg Auðunsdóttur. Byrjum á þessum málum. Sko, þetta hefur nú beinlega skekið bara trúna á íslenskt viðskiptalega, íslenskt bankakerfi, íslenskan kapitalisma, þetta Hauch und Aufhäuser mál, blekkingarnar í kringum það. Og það er kannski eitt sem að velti fyrir sér, af hverju er þetta alltaf koma svona seint fram? Og vissu menn þetta ekki, Sigríður Dögg, þú skrifaði nú þetta hér á sínu tíma greinaflokk. Já, fyrir dálítið mörgum árum, held sé, hvað 12 ár síðan það birtust. En einhvern veginn, þráttur þessu umræði eins og þú segir hafi stöðugt verið að koma upp, þá hefur hann ekki, eins og hann hafi ekki náð upp á yfirborðið. Það virðist sem að hafi verið svona ákveðin skipulögð herferð í því skyni að halda niðri umræðinni. Og hvernig að taka hann ekki upp á borðið og viðurkenna að þarna séu atriði sem það megi skoða. Ég var svona ganni að fara í gegnum svona umræðina í fjölmiðlum, frétti frá þessum tíma þegar greinaflokkur minn birtist í maí 2005. Og ég held að eftir að tvær greinar birtist á fjórum, þá var stjórnarandstaðan strax rísin upp á afturlappirnar, heimtaði rannsókn á málinu, krafðist þess og ekkert gerðist samt sem áður. Nei. Það fór fram svona, ég bara meiri sig áður en síðasta grein birtist, þá voru menn á vegum ríkisstjórnarinnar, málpípur þeirra, farnir að tala að það væri ekkert nýtt í þessu og þeir notuðu það, þá lýsingu aftur og aftur, væri ekkert nýtt í þessu, þetta væri ekkert merkilegt, þetta væri bara ómerkileg blaðamennska sem ætti ekki að taka mark á, og réðast á mig persónulega, réðast á blaði, réðast á vinnubrögðin. Svo allt inni urðu vinnubrögðin það sem að var að helsta umræðefninni í tengslum við þessa greinar. Þannig að staðreyndirnar sem að þarna voru borðnar að borð urðu allt inni hurfu einhvern veginn bara út í buskan. Já, og þetta er svolítið einhvern veginn lenskan í þessari umræði síðan að leið og farið að svona vekja máls að einhverju sem mætti athuga eða betur fara í svona stjórnmálalegu tilliti eins og Vilhjálmur Bjarnason gerði þarna stuttu síðar, þá er bara ráðist á manninn sem er að reyna að fá umræðan í gang og í staðinn fyrir að ræða það sem að máli skipti. Og þetta er svona svolítið það sem að við íslensk þjóðfélag hefur verið að glíma við. Það er þetta alltaf að fara í manninn en ekki boltan. En þú varst fyrir miklum bara persónum árásum þegar á tíma þessara greina? Já, mjög miklum. Það fór Ólafur Teitur Guðnason sem er núna aðstoðarmaður ferðamálaráðherra. Hann var beinlínis gerður út og hafði verið í heilt ára áður en þetta var, því hafði verið að skrifa mikið pólitík. Að skrifa vikulega pistla sem að kölluðust fjölmiðla gagnrýni í Viðskiptablaði. Það sem að ég var í mjög miklum fókus á þessum tíma. Þannig að hann er þá sem að svona tekur umræðina og fókusinn burt frá því sem að máli skiptir þarna og er síðan búin að koma margoft í ljós að var algjörlega það sem að hérna, við hefðum átt að ræða á þessum tíma.
og fer að tala sko marg ítrekað hvað þetta hafði verið léleg blaðamennska. Og það var svo athyglisvert að í umræðu í Ísland í dag, þarna á meðan á þessu stóðöllu, þá hann fenginn til þess að ræða vinnubrögðin við greinarnar í staðan fyrir að vera að ræða innihald greinarna og pólitísk afskipti af þessari einkavæðingu sem var í raunin sem máli snerist allt Má ég segja frá þessu, af því ég fór fyrir hönd Fréttablaðsins í þennan þátt. Ég neitaði að mæta honum. Ég okay, ég vissi ekki að hann væri þegar ég kem. Við erum talað svolítið mikið Ólaf Teitsson sem persóna. Ég ekki að fara að það. Heldur þegar ég mæti til að fara beina útsendingu að þá Ólaf Teitur, Þórhallur Gunnarsson og Svanhildur Hólm sem voru umsjónarmenn með þáttarins að undirbúa þáttinn. Svo bein útsending og þau eru raunverulega þrjú að ræða við mig eða yfirheyra mig vinnubrögðin. Ég gat ekki rætt niðurstöður greinanna. Það var alltaf þetta að Sigríður Dögg hefði gert þetta, hvort hún gerði hitt og gerði þetta. Já. Og það var sem sagt, eins og hún var að lýsa svo vel, að það var verið að reyna að ræja niður hana sem blaðamenn, blaðið sem fjölmiðil, til að hérna varpa skugga á innihald greinanna þetta og samfélagið einhvern veginn þetta náttúrulega voru sterk öfl sem við vorum að berjast og þetta stæk. Var fyrir hrun því að menn vildu kannski ekki heyra þetta Nei, það var náttúrulega þetta náði ekki samt uppsveiflu vorum að fara inn í sko bara mestu uppsveiflu sem við ræddum þetta nú ég ætla svo sem að stæra með því við ræddum þetta oft í Silver Age en ágangurinn á ritstjórnina ég var fréttaritstjóri á þessum tíma og símtölin heimsóknirnar og allt sem þetta standi verja ritstjórnina vegna alls þetta. Það var haldið út heilum útarsætti gegn okkur. Þarna á útarpi sögu sem þá var það Yngvi Hrafn, Júlíus Hafstein og Hallur Hansson. Tölum við værum geðsjúklingar, við bræðurnir værum alkoholistar og ekkert að marka okkur og þetta var bara stanslust. Árás á okkur stanslust og sérstaklega þessu og öðru sem vorum að gera. Sko það sem að maður kannski blasir við mann er að sko fjölmiðlarnir hafa sumuleiti bara staði sín líklega þegar maður horfir aftur allavega sumir. Það er málið. En að stjórnmálin hafa einhvern veginn ekki geta höndla þetta mál. Er það ekki einn málið? Ég er þeirra skoðunar. Ögmundur? Nei, ég er ekki þeirra skoðunar. Okay. Ég held að við hins vegar erum að heyra undantekninguna sem sanna regluna. Ok. Vegna þess að þetta var ekki hið almenna viðhorf í fjölmiðlum. Það voru undantekningarnar eins og Sigríður Dögg og þið á þessum tíma. Vegna þess að þjóðin var öll í klappliðinu og alþjóða gjaldeyrissjóðurinn sem sendi hér sendinefnd á þessum tíma í aðdraganda hrunsins, gerði það reglulega, þar kvað við allt annan tón en kveður við hjá þeirri nefnd núna. Hún sagði þá, staða Íslands er öfundsverð, envíubúl. Og þetta er það sem að þjóðin almennt og fjölmiðlar og stjórnmál vildu almennt heyra á þessum tíma. Og það er þetta sem við þurfum náttúrulega að læra af þessari af þessari reynslu og þau eiga lof skilið sem að stígu fram. Það var náttúrulega það var gagnrýni sem fram kom innan þings og utan en það var bara minni hlutar allir. En það var aldrei hægt að setja á rannsókn á þessu eða var það aldrei neitt möguleiki. Nú eru liðin hvað 15 ár Já, það voru þessi skrif og síðan voru fyrirspurnir í þinginu. Ég setti fram fyrirspurn um áramótin 2005-2006 um söluna á H.H. Fosser tengslónum og þar kemur ljós að ég fæ ekki svari fyrir hennum vorið 2006 að það hefði verið leita meðan annars til þýska fjármálaeftirlitsins og ég spyr sjálfa mig því fyrir að skoða þetta svari í þaula núna hvort það hafi aðeins verið íslenskir eftirlitsaðilar sem að brugðust, hvort það hafi ekki líka verið þessar þýsku systurstofnanir sem að voru ítrekka spurðar. Aðal gæinn í Þýskalandi, hann er ráðherra í bæjaröndi, þannig að maður spyrir það komið fram í dag. En eitt degið, að því að við þurfum vel að tengja þetta nútímanum, sko hér er forsíða Fréttablaðsins núna helgina eða rétt fyrir helgina, aðkoma þýska bankans til málamynda. Rannsóknarnefnd segir aðkomi Hauck Aufhäuser að kaupa og búnaðarbanka hafa verið til málamynda. Nú spyr ég, eftir 15 ár, ef ég veifa hér forsíðu á íslenskum fjölmiðli, verður ekki áþekk fyrirsögn nema nú stæði Goldman Sachs í staðin fyrir Hauck Aufhäuser. Vegna þess að nákvæmlega þetta er að endurtaka sig núna og ef við skoðum yfirlýsingar frá forsætisráðherranum og fjármálaráðherranum, Bjarna Benediktssyni, tímamótu náði uppgjöri við bankahrunið, erlendir aðilar að koma inn í landið með umtalsverða fjármuni og fjármálaráðherran veðja nú með Íslandi ekki á móti
Og samhliða þessu fáum við að vita, og við fáum að vita það í Morgunblaðinu líka í dag, hér á forsíðu og í ágætum leiðara, að stærsti kaupandinn að Arion banka núna með 9,9% hlut, hann, Oxif, fjárfestingafyrirtækið, hefur verið sektað 47 milljarða fyrir mútur í Afríkuríkjum. Þetta eru aðilarnir sem að þessir menn, forsvarsmenn Íslands, forsætisráðherrann, fjármálaráðherrann, eru að dásama og fagna hinga til landsins. Og þess vegna spyr ég, hvað er það raunverulega sem við höfum lært? Að vísu eru fjölmiðlarnir núna, með annan tónu uppi, og ég var að vitna hér í Morgunblaði, og ég er að vitna í Fréttablaði líka og aðra fjölmiðlar. Það er aðeins svona, aðeins meira vakandi. Svo kemur líka í ljós að þessir aðilar allir eru í málamyndagerningi. Ef það farið er að skoða þessi fjárfestingafyrirtæki, þá eru þetta allt afsprengi frá Goldman Sachs. Goldman Sachs sjálfur, bankinn, er líka svikafyrirtæki, gerspilt, sem að plataði Grikki inn á Evrópusambandi í rauninni, inn á evruna, sem að keypti hlut í danska orkufyrirtækinu Dong og var þess valdandi að sex ráðherra sögðu af sér, verðin þess að vera að opna dyrna fyrir spillingu. Og þess vegna segi ég, það sem er mikilvægt núna er að við lærum af þessari reynslu. Og höldum stjórnvöldum sem eru hér svona tómeygðir, eða ég veit ekki hvort þetta er, hvaða er sem að veldur þessu, eða þeir eru vitandi að hleypa glæpafyrirtækjum hérna inn í fjármálalífið, inn í bankastarfsemi. Við höfum ekki að láta þetta endurtaka sig. Theodóra, þetta er mikið ræða hjómyndi og það er nú kannski eiginlega tvær spurningar, það er sko til þín sem alþingismanns. Finnst þér að þurfi að setja á stofn rannsókn á einkavæðingu bankana hér í uppur 2000 og þá er ég að tala ekki búnaðarbanka, bara heldur líka Landsbankan. Og það er náttúrulega merkilegt að sjá að Björgólfur Thor Björgólfsson hann svona pínlítið svona stekkur á vagninn og kannski maður svona pínlítið svo Ólafur Ólafsson sé orðin alls er bara blórabögull þjóðarinnar. Og svo er hins vegar spurningin, hvað eigum við, þurfum við ekki að hafa mikinn vara á okkur varðandi þetta sem við erum að tala? Jú, ég tek nú undir það og ég hef svo sem sagt að ég ræðu á Alþingi þó það hafi kannski ekki vakið mikla athygli. En hins vegar að þá á þessum tíma þegar að Sigríður Dögg skrifar þetta af ég aðeins kynni smá inngang, þá er ég náttúrulega bara áhyggjulaus og hjóli vinnuna og maður minn fer á sína vinnuvél og allt í standi. Sko, ég er ekki á þessum vettvangi eins og þau eru hérna vettvangi fjölmiðla, Ögmundur er á vettvangi stjórnmála, en svo kem ég hérna sem ný inn á vettvang stjórnmála inn á Alþingi og lesa þessa skýrslu og þetta er áfall. Og sérstaklega svona kannski ljósið þess hvernig saga mín er og hefur verið sko, að þá er þetta mikið áfall að lesa þetta, hvernig vinnubrögð, þetta snýr alltaf vinnubrögðum. Og eins og Sigríður kemur inn að það verið gagnrýna hana fyrir vinnubrögð. Þetta eru gagnrýn, hérna sem verið vinnubrögð, bæði í hérna skýrslu ríkisendurskoðuna sem ætlum að ræða maður eftir. Frá 2006? Já, þú ert að meina bótaskýrsluna, já. Já, sem við ræðum eftir. Það er vinnubrögð, þetta eru vinnubrögð, þetta eru vond vinnubrögð sem að hérna koma hérna í ljós. Og ég tek alveg undir það að ég er mjög ósátt við það að vogunarsjóðir skulu vera bara festa sig í sess hér í íslensku fjármálakerfi eins og kemur ljós með hérna í sölunni hérna á Arion banka og nýverið, að þetta eru gríðarleg vonbrigði og ég held að við séum hreinlega ekki tilbúin. Við þurfum að snarbreyta hérna regluverkinu, það þarf að sannfæra mig að fjármálaeftirlitið sé tilbúið til þess að fara í þessa vinnu aftur og getur haft þá þetta eftirlit sem þeir eiga að hafa. Og ég vil líka hérna einhvern veginn, það þarf að sannfæra mig, það þarf að sannfæra þingið, held ég, stóran hluta þinginu, það þarf að sannfæra þjóðina, að við séum tilbúin til þess að breyta. Þetta er ekki, við eigum ekki að sætta okkur við þetta og ég get ekki tekið undir þetta fagnaðar hróp sem að forsætisráðherra var hér með í upphafi. Og fjármálaráðherra. Ég get ekki tekið undir það og ég er búin að segja það á þingi. Að þetta voru vonbrigði fyrir mig, mér finnst þetta áfellisdómur að vogunarsjóðirnir sem engin veit hverjir eru. Þetta, við erum í því lögum hér að eða fer yfir 10% þá þurfa að fara í einhvers konar hérna, mat og það er orðsporið sem þetta snýst líka. Hvað ætla þessir að gera? Hvert er markmið þeirra með því að vera hérna? Og orðspor vogunarsjóða er bara ekkert sérstakt. Það er bara mjög vont. Þeir koma það sem er gróður af von, eru stutt og hagnast helling. Það er orðspor vogunarsjóða. Og þar fyrir utan vitum við ekki hverjir þeir eru, þú veist. Jú, við nefnilega vitum hverjir þeir eru. Við vitum að þetta eru glæpafyrirtæki og við vitum það. Og ef við förum að skoða og lesa sögu þeirra, þá vitum við nákvæmlega hverjir þeir eru.
Má ég aðeins hérna í þetta, að ég hérna hef nú verið að endurbyrta hérna viðtal sem ég tók við doktor Jónas Haralds 2005, og hann hafði miklar áhyggjur af þessu hvar vorum að fara þá, og hvað, sem sagt, bólumyndinni og þetta saman, hann hafði miklar, nei, 2010 fyrir þau, og hérna hann hafði miklar áhyggjur af þessu öllu saman, og hann sagði þá, þá voru að tala með breytingar og stjórnarskrána og fleira, og þá segir hann að það er alveg sama hvað við setjum mikið reglum og lögum, siðleysi mun alltaf finna sér farveg. Og ég held að þetta sé glíma nokkar við það að siðleysingjar, þeir finna sér alltaf farveg, siðleysi finnir sér alltaf farveg, þannig að við þurfum að byggja ansi margar stíflur og brýr, sko, til að ef við ætlum að vinna því, sérstaklega þegar við ætlum að fara einka við aðra, hérna, tvo banka til viðbóta, sko, að það neitt. Og þannig að við verðum að hafa þetta í huga, þetta er bara siðleysingjarnir, þeir eru alltaf undan okkur. En það sem við verðum líka að ræða í þessu samhengi og sem er svo mikilvægt er að þarna brugðist ekki bara stjórnmálamennirnir, heldur eftirlitsstofnunarnir líka. Fjármálaeftirliti, ríkisendurskoðun gáu þessu ferli öllu margoft bara grænt ljós eftir á, sem er algjörlega óskiljanlegt í ljósi þess sem við erum að lesa í dag. Sko það er nefnilega óskiljanlegt í ljósi þess að kannski náður maður aldrei að hugsa svo langt, maður hugsaði, já þetta er nú eitthvað svona byggs, en líklega er þetta náttúrulega bara stórlega saknæmt aðtækt, þetta er bara stórkostlega blekkingar og þetta er náttúrulega bara eitthvað sem að þetta rannsaka lögurum. Þegar maður skoða forsendur þess að S-hópurinn var valinn, það var ástæðurnar voru meðal annars þær að það er ætla að koma með svo mikið eigið fé. Og þeir komu ekki með neitt eigið því, fjármögnu og Erlendabanka, fjármögnu helmingin af greiðslunum með láni frá Landsbankanum sem síðan komi ljós seinna og hinn helmingin með þessu láni frá Kaupþingi í gegnum hennan Hákon Áfossi. Það er alveg rétt sem Sigurjón segir hér áðan að og vitnar í þetta viðtal hérna frá 2010, að siðleysingjarnir finna sinn farveg. Það var ansi gott innlegg hér frá, heitir hann ekki Ólafur Ólafsson, leikari sem að var hér hjá Gísla Marteini á föstudaginn held ég að verið. Og þar sem að menn voru að kveða svona nýðkvæði um einstaklinga og hann sagði við mögum ekki gleyma því að þessi menn er ekkit einir, það eru margir í kringum þá. Og það sem að við sjáum að þessari skýrslu núna er hve margir Íslendingar hafa vitað þetta. Og þó að við séum að gagnrýna eftirlitsaðila og stjórnvöldin og svo framvegis, það má náttúrulega aldrei taka ábyrðina frá hinum raunverulegu gerendum í svindlinu. Það megum við náttúrulega aldrei gera. Og ég held að þurfum líka að skoða þetta hvað það var sem fór úrskeiðis. Ég held að hafi ekki bara gerst hér innanlands. Ég held að hafi gerst í Þýskalandi líka. Hvað er margir sem eru núna í skjóli Ólafs Ólafssonar? Eða allir þeir sem voru að fá þessa tölvupósta. Hlífa sér undan, umræðu undan öðru, að segja að hann blekkti alla, hann blekkti alla. Og hvað er margir sem eru í því skjóli núna? Ef það skjól klikkar, ef það kemur eitthvað annað ljós, þá eru bara margir og berangri. Ég held að, eins og það, við erum margir sem vissi þetta og við vitum þetta hérna úr fjölmönunum, þá þjóðum við þetta á þrýrvita. En sko það er bara einn spurning að eins og ég segi, sko það er Ólafur virkar sem það aldrei svona hentu úr Blóraborgur, að það einhvern veginn, og ég meina minni mann sér ekki óbrugðut, en manni finnst eins og menn hafi vitað þetta. Og það er akkur það sem ég hef svona verið að velta fyrir mig, sem nú er búið að gera góða úttekt á þessu og margir búin að ræða þetta. Þegar ég var að lesa í gegnum þetta og var að undirbúa svona mína ræðu á Alþingi, að þá, fyrst og fremst, eins og sagði áðan, það snýr þetta vinnubrögðuna, það sem ég er líka velta fyrir mig, er þetta vanhæfni fyrir utan blekkinguna, utan þeirra gerenda sem er með raunverulega blekkingu og ásetningi því, að hvort er þetta vanhæfni opinbera aðila og í þeim sem áttu að sjá þetta, hvort sem er þessi nefnd eða stjórnmálin eða hérna, eða er þetta vanhæfni eða er þetta spilling? Þú veist, nú hefur ekkert komið fram að fólk, að það er ekki búið að sanna það, að pólitíkin hafi endilega vitað, það er ekki búið að sanna það. En hins vegar, þá hlýtur þetta að vera þannig, hlýtur þetta að vera vanhæfni, snýru menn þá bara einhvern veginn blinda augan að þessu. Ég held að hérna þurfum að vanda okkur mikið, þegar þú segir, Egill, að margir hafi vitað og menn hafi vitað þetta. Sko, hérna þurfum að vanda okkur vel. Sko, það eru margir sem að voru inn í þessum samskiptum og inn í þessum svikum sem vissu það. Það sem við viljum vita er hvað með stjórnmálin. Þarna skarast náttúrulega, þarna er þið gráarsvæði, milli svona sviksemi og jafnvel glæpsamlegs athæfis og stjórnmálan, og þetta viljum við náttúrulega fá að vita. En við megum heldur ekki fara út í svona dylgju pólitík. Það sem var vitað var að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur voru að skipta með sér fjármálakerfinu. S-hópurinn og síðan Samson, þetta var pólitísk skipting, þetta er vitað.
þessar flækjur allar, það veit ég ekki. Loftið var hnausþykkt af ásökunum vissulega, en hver vissi hvað, það vitum ekki. Og það sem að mér finnst að þurfa að gera núna er að skilgreina hvað hugsanlega hægt að gera í málinu. Þetta mál núna opnaðist vegna þess að einhver einstaklingur opnaði sig. Kom með nýjar upplýsingar sem að gera það verkum að rannsóknan, að þessi nýja rannsóknarnefnd finnur nokkuð út sem að gamla rannsóknarnefndin gerði ekki. Hún fór líka yfir þetta. Má ekki miskilja mig. Ég var ekki að meina að stjórnmálin hefði vitað þegar ég sagði það sem ég sagði hann. Það eru nafngreindir menn í skýrslu sem vissu. Nei, ég er ekki að gagnrýna þig. Nei, ég hélt að ég Erum við kannski, stöndum við kannski frammi fyrir því að Ísland er býsna spillt land? Já, ég held. Að minnsta kosti þurfum við að opna af þessa umræðu og ekki vera hrædd við þá að nota þetta orð líka. Vegna þess að við erum alltaf búin að lenda í alls konar hérna þetta sé þjóð. Þannig að mér finnst að við þurfum ekki að tipla á tánum eins og köttur kringum þetta graut í kringum þessa umræðu. Við þurfum bara að taka hana af hreinskilni og heiðarleika. Finnst þér að þurfa að setja upp rannsóknarnefnd alla þessa einkavæðingu? Mér finnst það. Ég þarf ekki fleiri upplýsingar. Mér finnst það þurfa að gera það. Vegna sem að veit, ég hef ekki ímyndunarafl. Og ég hef ekki ímyndunarafl til þess að áttum að því hvað gæti verið annað meira en bakvið. Ég þess að segja, það tilefni til þess. Sigríður Dögg, spilling. Já, það sem skiptir máli eins og þarna, 2005 reyndi ég að fá urmul af gögnum, afhendan og opinberum gögnum sem ég fékk bara synjun á. Mér var ekki leift sem blaðamenni að fá aðgang að þeim gögnum sem ég baði í tengslum við þessa vinnu sem er algjörlega forkastalegt. Af hverju fékk ekki aðgang að þessum gögnum? Og myndi þetta gerast aftur í dag? Eru stjórnmálin breytt þannig að blaðamenn fá nú loksins meiri aðgang? Eru stjórnmálmenn tilbúnir til að vera með þessu stóri mikilvægu mál upp á borðinu? Þannig að þeir geti bara beinlega sagt þeir og sýnt þar hafa ekkert að fela? Það þetta sem skiptir svo miklu máli, að stjórnmálin séu tilbúin til þess að veita aðgengi að því sem skiptir máli. Þetta eru gríðarlegir hagsmunir í húfi í þeim samningum sem eru framundan varandi þessa einkavæðingu sem við stöndum frammi fyrir. Þannig að skiptir verulegu máli að þetta sé í forgangi. Mér langar að beina orðum minn aftur að þér, Theodóra, þú ferð mjög hörðum orðum um þessa aðkomu banka, erlendra banka, Goldman Sachs, vona sjóða að Arion. En nú ert þú í stjórnarliðinu sem að einhvern veginn er náttúrulega með þetta mál í sínum höndum. Algjörlega. Og hvað viltu gera í því? Já, hérna, í fyrsta lagi varandi þetta sem við vorum að ræða áðan, þá var það ekki, kom ekki inn á borð okkar, þetta er ekki ríkishlutur sem þannig við séum vera að selja, þarna ég er á banku núna. Nei. En þegar það kemur að því að hérna að fara í þessa vinnu, að undirbúa að einkavæðingu númer, hvað, þrjú eitthvað, að hérna þá þarf að sannfæra mig það. Að það séu hverjir eru að kaupa og að regluverki sé þannig að við erum ekki að fara í sömu vitleysu. Hvernig eigum að verjast blekkingu? Hvernig getum við komið þessum skúfusamningum upp á borðið? Við viljum ekki svoleiðis, við viljum bara hafa þetta rétt, svo veit maður ekkert hvort það sé einhverju áhuga saman sem vilja koma inn í þetta kerfi. En þetta snýra því núna að við þurfum í fyrsta lagi að hefja þá vinnu að skapa hér traust. Við þurfum að sannfæra fólk það að við séum þess burðug að geta gert þetta aftur og gert þetta þannig þetta sé rétt og í lagi. Nú nefnir þú reyndar eitt sem er kannski, mátti alveg hafa með, það er einkavæðing númer tvö. Já, einkavæðing númer þrjú. Já, þarna var einkavæðing númer tvö sem að þú kannski svolítið lentir í þegar í þinni baráttu við bankana. Já. Akkurat. Ég ætla ekki að fara út í hana svona nákvæmlega, en einkavæðing númer tvö er, hvað er einkavæðing númer tvö, þú segir einhverjum þrjú? Já, það er náttúrulega bara hreinsunni sem varð hér eftir hrun, hvernig hérna vonarsjóðarnir eignuðust bankana á þessum tíma, hvernig þeir fengu þetta afhent, þegar búið var að hérna taka stöðuna gegn almenningi, gegn mér, gegn fullta fólki, sem að hvernig þurfti síðan að sækja rétt sinn tilbaka, sækja stjórnarskrá varinn eignarétt sinn tilbaka og hérna, þá, að þessum tíma alltaf þegar ég var að starta minni baráttu þá vissi ég alltaf ekki við hvernig ég var að eiga. Ég vissi ekki að þetta væri endilega vonarsjóður. Og það er náttúrulega bara mjög óþægilegt og það er hérna einhvern veginn óskiljanlegt hvernig það var. En svo er svo hættilegt þessu umræðu að það er þegar byrja að tala vinstri og hægri, þið gerir þetta og þið gerir þetta.
hægri gerir þetta og vinstri gerir þetta. Ég hef reynt að forðast það vegna þess að þá byrja bara menn einhvern veginn að skilmast 100% leiðina 110% leiðina eða leiðirtinguna og þú veist þá fara menn einhvern veginn að skilmast með það hver gerir hvað sko þá kemur aldrei rétt út úr því. Það er svo vont að vera pólusera svona umræðuna til vinstri og hægri. Og það var einmitt það sem við reyndum að gera í þessari heimildamynd sem var einmitt sko einkavæðingu númer 2 nánast. Já. Það sem fjallaði vogunarsjóðina að það fara ekki alls ekki og aldrei út í þessa umræðu það hvaða flokkar gerðu hvað. Nei. Þá umræðan ónýt að mínu mati. En þar voru gerð stór mistök og kannski eitthvað sem þarf að rannsaka líka. Og mér finnst það. Já. Þið finnst það líka. Já, mér finnst það. Ég algjörlega. Það bara tilefni þess að fá það borð líka. Já. Mér finnst að við þurfum að ég alveg sammála því og alla tíð verið fylgjandi því að rannsaka alla þessa þætti og allt sem að fólk vil fá að vita á að draga fram í dagsljós og það alveg hárrétt sem Sigríður Dögg segir hér áðan gagnsæi og aðgengi að upplýsingum. Þetta ekki lykil atriði. En aðeins þetta með spillinguna á Íslandi. Við erum að verða vitni að henni öllum stundum. Borgunarmálið til dæmis. Ýmislegt í tengslum við þessi fjármálafyrirtæki en við skulum ekki gleyma því að við erum að horfa inn í heim sem gerð spiltur hinn kapítalíska braskheim alheimsheim við erum að fá hér fyrirtæki sem var að borga 46 miljardi í sekt fyrir mútur og Goldman Sachs gerspilt fyrirtæki líka þannig að við erum ekkert eiland í þessum skilningi og það er þess vegna sem það er alveg hárrétt sem hér hefur verið bent á að við þurfum að efla þetta eftirlitskerfi og auka gagnsæi og aðgengi að upplýsingum til mikilla muna en því miður þá sýnist mér nú á fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar þar sem verið að skera niður framlag til allra þessara aðeila sem eiga að koma þessu dómskerfinu og dómskerfið skori niður og ýmsar lykil stofnanir. En í þessu samingi má líka benda á mikilvægi þess að hér séu starfandi öflugir fjölmiðlar, öflugir sjálfstæðir fjölmiðlar. Á þessum tíma sem við Sigurjón vorum á fréttablaðinu var það mjög öflugur sjálfstæður, þú veist, öflugur sjálfstæður ritstjórn, ekki mannum fullir það. Já. En síðan hefur bara mikið breyst í landslaginu og það eru bara fáar ritstjórnir sem hafa bolmagn til að vinna eins og þessa, því miður. Og þetta er eitthvað sem að þarf virkilega að fara skoða vegna þess að það er mikilvægt fyrir samfélagið allt. Að hér séu vinnubrögð í gangi á fjölmiðlum sem að veita aðhald á öllum öðrum sviðum samfélagsins. Það er endar Ögmundur nefni fjármála áætlun að það er náttúrulega alveg hérna. Já. Það er heitt pakki, við getum ekki heila þátt hana. Það sem er minns stórkostlega þær. Það er hvað hún er umhverfisvæn þessi ríkisjóð. Hún endurnýtir allar góðar fréttir. Hún er að koma aftur upp með hugmyndunum að kaupa 3 þyrlur. Það var líka samþykkt í síðustu áætlun. Það er ekkert nýtt. Nýja ferju til Vestmannaeyja, það er ekkert nýtt heldur. Þannig að það úgir og grúir af svona endurvinnslu í þessari... Það er spurning, en þannig að vera að hækka virðisaukaskatt á ferðaþjónustu, er það ekki? Og það er nú ágætt fyrir heitt þarna um að gefa í varðandi heilbrigðiskerfi. Það er verið að skera niður hjá flestum stofnunum, þjónustustofnunum hins opinbera. Það er sagt að eigi að auka 1% að raungildi, en leið er hagræðing að krafa upp á 2% sem að þýðir í reynd niðurskurður. Og þetta á nú eftir að heyrast einhverstaðar hljóður hrotni á þeirra þetta verður að setja framkvæm. Það var að hækka vinnuveika til að hérna meira veikir fá dótirara. Þannig að þetta er ekki úr sameiginlegum sjóðum, þetta er heldur svona fyrir okkur hinn sem komu sjaldan. Það var að hækka okkur, þetta er gömul lumma líka. Ég var svo vongóð þegar að þessi fjármálaáætlun kom fram. Ég leitt að heyra ykkar upplifun á þessu vegna þess að þetta er akkurat það sem að bjartsýnist tónninn í þessu að mínu mati að það er einmitt velferðarmálin og heilbrigðismálin. Ég er bara ánægð með það og ég treysti þessum ráðherrum í þeim málaflokkum mjög vel til þeirra verka sem að kemur fram í þessari fjármálaáætlun og sérstaklega hvað varðar heilbrigðiskerfi þá að leggja áherslu það, þá að leggja áherslu á velferðarkerfi þá að einmitt að stuðla því að breyta þessu greiðsluþátttökukerfi
núna sem tekur gildi fyrsta og það vantar að auka í enn meira þá engin viðbótar fjármagn að koma þar inn. Það kom rúmur milljarður inn núna fyrir jólin í það sem átt að sem kemur af þá eldri borgurum og öryrkjum og börnum sem að mun ASÍ segir þetta sé kjörin leið til að auka ójöfnuð í landinu. Við þurfum að hérna rökstutt. Já ég bara ég núna tekið. Við hérna ætlum að kveðja Sigríði Dögg afsakið hvað við förum nú grunndónið þetta en þetta svo stórmál við náum ekki alveg utan þetta en þakka þér fyrir að koma hjá því gaman að sjá þig aftur út að fara aftur í blaðamennsku hérna og ég ætla að fá inn hérna Guðmund Inga Kristinsson fyrir þig en ég ætla þá að nefna meðan hann skiptir ég ætla að nefna þetta mál það er þá komið aftur á ríkisendurskoðun það er þessi skýrsla ríkisendurskoðunar bótasvik sem kemur og það kemur í ljósi vikunni að þessi skýrsla sem var tilefni til ægilegrar umræðu það var átti bara að fara að negla bótasvikara vinstri og hægri það var bara samfélagi fullt af fólki sem var að svindla út bætur en svo kemur ljósi að þessi skýrsla er hérna byggð á danskri skoðanakönnun sem var mjög illa unnin og þetta er náttúrulega sko þetta er alveg rosalegur skandal er það ekki? Að mínu mati, jú, mjög og mér finnst nú að þeir sem að stóði þessari vinnu og sérstaklega fyrrum ráðherra þessa málaflokks hefði nátt að biðast afsökunar á þessu vegna þess að þetta eru bara falla prófi að mínu mati. Þannig verið að nota einhvern veginn rangar heimildir til þess að hérna byggja ný lög á. Þetta eru að mínu mati óvönduð vinnubrögð og aftur snýr þetta að vinnubrögðum hjá opinberum aðilum og eftirlitsstofnunum. Það sem að ég get ekki heyrt betur þetta hafa verið skoðunarkönnun meðal sveitastjórnarmanna og almennings í Danmörku. Það sem að er gert ráð fyrir einhverjum prósentum af hérna bótasvikum og við erum að heimfæra það síðan hérna nér á Ísland og upp úr því kemur síðan einhver upphæð og þá er farið í það að bregðast við meðan við þær upplýsingar. Einhver rosaleg umræða Guðmundur. Hvað segir þú um þessa skýrslu? Við keltum heil mótmæli, bæði mótmæli og heila hérna ráðstefni, ráðsreikjagur þetta. Og það sem var undanlegast í þessu öllu saman var þessi hnappur, svikahnappur sem kom upp eftir þetta. Og svo var sett lög sem brjóta mannréttindi og persónuvernd á öryrkjum. Vegna þess að það var sett svo ströng lög að það ekki við bara settir undir fjárhagslega smásjá, heldur makarnir okkar líka. Og hugsa ykkur, ef að makinn lagði ekki allt á borðið, þá var þetta svipta öryrkjan framfærslunni. Og það við mótmæltum og tölum við stjórnmælumenn og aðra og það var eini aðalinn sem bæði afsökunum voru píratar. Þeir báðast afsökunum þeir samþýttu þetta allir. En það er ekki versta með þetta við þessi svik er það að svikin sem við erum að hafa gert þá á sín tíma það var að kanna þessi litlu svik sem er í Tryggingastofnun það er það að fullfríska einstaklingar er að skrifa sig úr sambúð til að fá barnabætur. Það voru þetta svikið sem komu. En síðan er það svik kerfisins gagnvart okkur sem er miklu alvarlega. Við tókum til dæmis núna fyrir bara rúmi viku síðan, vorum við fund í Grand Hotel og þar fenguðu Helgu Jónsdóttir sem er hérna lögfræðingur gerði ritgerð hérna persónuafsláttinn frá 88 til dagsins dag. Og það sem sló mér mest var það og ég fór líka í því að skoða skatta og skerðingar og keðjuverkandi skattaskerðingar. Þetta er skelfilegt orða sem er eitthvað svona til. Og við komumst að því að í dag ætti hérna persónuafsláttur að vera 103.000 skall. Persónuafsláttur ætti að vera 103.000 krónur. Mér er það sem var lagt upp með þegar staðgreiðslan var tekinu. Já, þegar staðgreiðslan tekinu upp þá er hérna grunnlífri tekjutrygging og heimilisuppbótin skattlaust plús þau átt upp í hérna lífeyrissjóðstekjur hérna 20-30%. Þannig að, en við tökum bara einstakling sem er með 280 skall í dag sem er... En hvað er persónuafslátturinn núna? Hann er 50.000. Hann er 50.000, hann ætti að vera 100.000. Hann ætti að vera tvöfald hærri. Já, hann ætti að vera 280 skall, ætti að vera skatt að skerði þá næstu í dag. Það er það sem átt að fá borgað. Og þess vegna er það svo skrítið ef við tökum þessa tölu, 280 skall. Einstæður er ekki sem býr einn, hann fær þessa tölu. Og hann borgar 50.000 kall í skatt í dag, 50.000 krónur. Hann bara við þetta, eins og ég segi, það er ein góð lausn í þessu sem við getum gert bara strax í dag. Hætta að skatta fátækt. Því það leiður okkur bara til sára fátæktar. Skatta fátækt? Skatta fátækt. Við erum að byrja að skatta við 145.000 krónur. Fátækt er að merki í dagir 280-300.000. Við erum konni sára fátækt. Við erum að skatta sára fátækt. Og hver gerir það? Og þetta er nefnilega, þetta er rafsikerfi sem er svo keðverkandi skerðingar. Þetta er svo einfalt dæmi.
ég þarf mikið að lyfjum kannski og fæ lyfjakort og læknisþjónustu upp á 50 skall. Síðan fæ ég bensínstyrk að ég hjólastól upp á 50 skall. Þá ég búin að fá 30 svona styrk. Á sama tíma ég á leigumarkaði og ætla að fá húsaleigubætur upp á 30 skall. Nei, það ekki krónu. Þessi styrkir skerða hana. Ég trúi þess ekki og ég ætla að sé ykkur ennþálega dæmi. Örorkulífeyri sem missir maka sinn, 50 ára gamall, fær 47.000 krónur í dánarbætur fyrir manni sinn í hjá Tryggingastofnun. Örorki sem missir manni sinn? Já. Krónum út af krónum tekið ber. Allt þitt. Það er dánarbæturnar koma til skerðingar á örorkubótunum? Já. Krónum út af krónum. Þetta er þessi krónumóti krónu skerðing er mannréttindabrot. Þetta er ljótasta dæmi og ég kalla þetta refsikerfi mannvonskunnar. Að búa til svona kerfi fyrir veikt fólk, gamalt fólk og láta það vera í svona kerfi og til dæmis bara á sama tíma við getum verið að tala fólk sem verið að fá útborga úr séreignarsparnaði. Spáði það. Þú átt að nota þennan séreignarsparnaði upp í húsaleigu eða úr þess að kaupa húsið eða. Einstaklingur á örorkubótum fær þetta. Ári seinna, 1. júlí, það var áður 1. ágúst, nú er þetta 1. júlí skelfingardagurinn okkar, þegar kemur skerðingapappirina frá Tryggingastofnun. Skelfingardagur þegar koma skerðingarnar koma? Já, frá Tryggingastofnun. Þessi maður sem fekk 300.000 lagða upp í húsnæðiskostnaði sinn, öryrki, fær rukkun 25.000 krónur á mánuði í 10 mánuði 300.000 skallari. Sko, það má ég að segja að út frá þessum tölum sem að hér eru nefndar, að öryrki sem býr einn eða aldraður sem að býr einn og hefur engar aðra tekjur, og er að fá 230.000 eftir skatt að ef að hann fær einhverjar atvinnutekjur ef hann getur aflað einhverjar smá sem 100.000 þá myndi hann vegna þessara skerðinga halda eftir 30.000 krónum 70% eru teknar af þannig að það er ekki nóg með það að það sé verið að skattleggja fátækt heldur er þarna auðlegða skattur á fátækasta fólkið á Íslandi 70% takk. Fólk áttar sig líka að það allt undir styrki, fæðingarstyrki, menntastyrki, bara hvaða styrki sem þeir heita, ef þessi öryrki sem eru með 280 sem á að vera þessum lægstu bætum, sem á að lifa því sem hérna þeir segja hæstu bætur í dag, 280 krónur, það er 229 krónur útborgað, ef hann fær 80 krónur lífisjóði, 0, ef hann fær 50 krónur atvinnutekjur, 0, ef hann fær 106.000 krónur í styrki, fæðingarstyrki, alls konar styrki, 0 á mánni. Og ég segi, hver býr til svona kerfi? Og hversu í ósköpunum verð þessi kerfi? Akkur nú stillum við ekki. En það er búið að búa til svona ofboðslega flókið kerfi til þess að fólki sem er á undir högg að sækja, ef ekki segja það. Og svo er það versta við að vísu eins og með húsnæðisbæturnar, þú veist að því strax að það skerða það þegar nú er það reiknað mánuð sem mánuðar og þeir voru með þess að reiknað upp hérna desimilmánuð sem er mánuð sem farið svona desimil upp bót og það var nota líka til að skerða. En síðan er það versta þegar þú dettur onni einhvern pitt, þú sækir eins og til dæmis og sækir dánarbæturnar og færð kannski og þú veist að fá bæturnar í 10 mánuði, síðan 1. júli kemur bakreikningur. Ég fengið þannig út úr mínum þegar ég var á húsaleigumarkaði að ég átti að fá 30.000 krónur húsaleigubætur, svo fór ég inn í 15, svo fór ég inn í 0 og svo fór ég að gáfa, hvað var það? Akkur var ég að fá þetta? Þetta var hann í hruninu. Þá hækkaði lífeyrissjóður minn. En Tryggingastofnun lækkaði allt á móti. Ég var ekkert fór meira innkomur. En af því að lífeyrissjóður hækkaði, þá hirtu þeirra húsaleigubætur. Þannig að ég fór að reikna og ég var með þess að kunni mínus. Sko, lífeyrissjóður minn skertur 100.000, skattaður í spað, síðan er húsnæðbætur teknar með, síðan barnabætur, hefur þetta áhrá barnabætur, vaxtabætur og allt saman. Þannig að ég var kunni, sko, ég hefði getað tekið lífeyrissjóður minn á hendanum. Þannig að það sem að þarf að gera er að, sko, er eitt sem er skiljanlegt í þessu kerfi, menur að tala með þessi flókið og bútarsveimur og svo framvegis, en hann náttúrulega tilkomin vegna þess að menur að búa til einhverja réttláta lausn sem þeim finnst við að útluta takmarkuði fé og þess vegna fara að horfa til aðstæðina fólks og ert þú að fá eitthvað annað staða frá og svo framvegis. En þegar við svona skoðum þetta í grunninn þá er það alveg rétt sem Guðmundur Ingi segir hérna að þarf að skoða kerfið frá grunni, það getur ekki verið rétt. Þú eigir að skerða tekjur fólk sem er þarna algjörlega á botninu. Já, bara þetta að hérna, mér finnst þetta mjög mikilvæg umræða og mér finnst þetta mjög niðrandi orðræða í þessari skýrslu og í þessari varandi þessi bótasvik, mér finnst þetta mjög miður. En það sem að því ég sagði nú, ég væri nú bjartsýn hérna fyrir hönd þessar ríkisstjórnar því ég tilheyri henni og ég vil gera vel, að það er að við erum með það á dagskrá hjá okkur, það stuðningur við öryrkja verið algjörlega endurskoðaður. Og hérna meðgreiðslur vera hækkaðar og aðstoð við atvinnuleit
einmitt og ætlum að fara út í alls konar mótvægisaðgerðir. Já, það við munum gera það. Okay. Aðeins, hérna. Ég hef verið fundarstjóri á fundum í öryrkjabandalaginu þegar að tala um þetta og ég geti talið upp þá stjórnmálamenn sem hafa mætt og ég þarf ekki einu sinni fingur annar handa til þess. Að þeir, mér finnst þetta sinnuleysi svo mikið, þetta kemur svo óvart, þau eru að boða fólki áfundi hjá sér og það er undan teknika, koma, ég get nefnt, ég heldur þessi þrír stjórnmálamenn sem hafa verið á þeim fundi sem ég hef verið. Kom eitt síðast. Kom eitt síðast. Núna fyrir ykkur síðan, en það sem er annað sem ég tók eftir í skerði, ég fór rétt út skerðingana, hversu mikið er verið að skerða lífeyrir og annað, lífeyrissjóðirnir er að halda upp þessu kerfi. Við komst í skýrslu frá lífeyrissjóð, hérna landssamband lífeyrissjóða, þar kemur fram að við merðum mínus 0,2% landsframleiðslu í til almannatrygginga. Skerðingar og skattar á lífeyrissjóðunum okkar halda kerfin uppi. Má ég aðeins taka fannskan fyrir stjórnmálamennina? Sko, þessi mál hefur verið gríðarleg umræða inn á þingi. Okay. Og menn hafa margir stjórnmálamenn hafa svona lagt í sauma á fólki á að gera það ég alveg sammála því á, ekki hvert annað hlusta fólki ég hef hlusta helmingi og hlusta kerfi þakka ykkur fyrir það hérna ánægilegt að hafa ykkur hérna Ögmundur Theodóra Sigurjón Magnús Egilsson Sme kallaður og Guðmundur Ingi við höldum áfram að tala um Brexit og svo um borgarmálin